Anai kâo kiăng tah tơlơi ruă ruê hlung ta ta ƀuh tơlơi rŭng hăng ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo kơnăn ôh tơlơi krŭ hăng tơlơi ruă ruê. Laih ta nao hăng tơlơi gum gôp. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, kơ mơi kiăng tah đĭ hăng tơlơi pơthưr kơ ană ƀôn sang ta, ƀing ih anăm rŭng răng. Yua kơ ƀu thâo hră, ƀôdah yua kơ ƀu thâo bruă ôh. Abih bang ană mơnuih ta rơdip mơla anai lĕ. Yua ta tui duah kah, ta tui thâo. Ta tui ƀuh mơnuih lu kah ta ƀuh. Abih bang tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ôh sa čô ñu thâo abih bang mĕt wa ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai kâo hmâo tôm, hmâo pơhiăp tôm. Mĕt, đa wa, đa ayŏng, đa adơi, đa pơ lŏn čar Việt Nam, đa dŏ pơ Thái, đa Campuchia, đa pơ Mi, đa lu ti ƀang kăn dơ̆ng. Ruă ruê kơ tơlơi krŭ anai anŭn laih, yơh. Kơ yua hơget lĕ, yua dah ƀu hmâo, ƀu thâo hră. Sa, dua lĕ ƀu thâo tơlơi arăng. Klâo lĕ hmâo găp. Dah sĭt nik rơnŭk tui đưm anai laih mơ̆ mĕt wa. Ră anai kâo ƀuh ră anai tơlơi đah tơlơi bơngač ƀơi ta sel đôč, ƀu hmâo pô hlơi ôh. Tui čŭt čhur, tui pơkŏ ƀơi kơ ta thâo. Ră anai hă anai ih thâo mă, ih ƀu thâo Mi, ih hiăp Mi thâo mơ̆n mơ̆ng ƀai, mơ̆ng điện thoại anai yơh. Hă anai tơlơi rơnŭk anai Yuan pia thời buổi hiện đại anai anai. Abih bang. Rin drŏng ăt hmâo sel điện thoại. Ƀiădah ih nao pơ sang Mi, ih ƀu thâo tơlơi Mi, ih pŏk Google ñu dịch mơ̆, Google dịch anŭn. Ih hiăp tơlơi Yuan ñu tơbiă, pô pơhiăp Mi, anai yơh. Ƀiădah ayŏng adơi ta plơi čă đa Việt Nam, đa Campuchia, đa Thái Lan, đa ti ƀang anai, đa ƀang adih, ta ƀu dưi bưp ôh kơ ta hiư̆m pă. Ta hiăp mơ̆ng sơngơ. Ih ƀuh mơ̆. Laih dŏ ih kiăng črông sai bruă dơ̆ng, mĕt wa. Ih tŏ ñŏng, ih dưi črông sai bruă ih dưi. Yuan pia cuộc họp anŭn, dưi mơ̆. Dưi sel rơnŭk ta anai mĕt wa. Ƀu djơ̆ ta pơtô mluk mgô. Yua rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi đah bơngač. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi ƀing kiăng tơ ih hmâo pran jua. Laih dơ̆ng thâo gum gôp, thâo hmâo tơlơi pơmĭn, thâo pring pia tơdruă, thâo kring kơ ană ƀôn sang ta tơngă hlŭn arăng ră anai. Yua anŭn ayŏng adơi. Mơ̆n mơi dŏ anih ataih anai kơnơ̆ng ha čô mơi, mơi ƀu dưi ngă, yua dah mơi ƀuh lu, lu ayŏng adơi ta, hmâo pran jua jing ta tơpul krŭ sel. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta ră anai dŏ čŏk hia. Laih ană plơi pla ta hă anai kơƀah. Sai huă ñăm ƀơ̆ng, lŏn ala dŏ. Rĭm tĭt mông yơh, tơlơi tơlơi tlan. Yua anŭn mơi dŏ anih anai mơi dưi ngă, mơi hŏk mơak ayŏng adơi mơi, mơi dŏ čar Thái anai hmâo 20 čô, tăp năng abih bang ayŏng adơi mơi dŏ čar Thái anai rơkâo tị nạn anai lĕ. Yua dah ha pran jua. Yua Ơi Adai ñu brơi ƀu lui reh kơ ta ôh. Mơi dưi hmâo mă tơlơi pơhing. Mơi dưi hmâo mă phung roh ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn ră anai kơ mơi kiăng pơthưr tơ ih. Đa lu ayŏng adơi ta đa huĭ lĕ. Ƀuh dah kâo pơdah anai lĕ arăng huĭ kâo ngă, kâo huĭ arăng ngă sat kơ ană bơnai kâo pơ sang adih. Đa kâo huĭ arăng ngă sat kơ amĭ kâo, đa kâo huĭ arăng pơdjai kơ adơi đeh kâo mơ̆ kơ dŏ Việt Nam adih. Tơlơi pơdjai tơ bruă ta nao nao pơanăp tăm lăng lĕ pơtlôn ôh. Bruă pơtlôn lĕ bruă pơtlôn, bruă pơanăp pơanăp. Tơdah tui rơnŭk ta đưm djơ̆ ta lĕ bơni kơ Hồ Chí Minh ôh. Tơdah tui đưm tơ Hồ Chí Minh anai ñu ƀu dưi ôh. Tui kơdŏp čar djăp čar, čar Prăng, Trung Quốc, Hồng Kông ñu nao yơh. Tơm hmâo tơlơi rơngai. Ñu hning mă amĭ ñu, ñu rơngot mă ama ñu, ñu hơơi mă kơ bơnai ñu, ƀôdah ană bă ñu. Anŭn yơh. Samơ̆ rơnŭk tơlơi pơmĭn kơ mơnuih ta anai kiăng tơ cộng sản ñu plư lĕ, ih ngă ih, ta ih ngă anŭn mơi djai drơi ih, mơi prai bơnai ih, anai yơh ñu ngă. Samơ̆ bruă ñu ƀu dưi prai ñu kơnơ̆ng ñu hiăp ñu pô ayŏng adơi ah, mĕt wa. Ih anăm huĭ kơ tơlơi anŭn. Ih tơbiă čar rơngiao, ih jing tui mơnuih plơi laih. Pơ ană bă ană bơnai ta dŏ mơ̆ng war ñu mơ̆ng pông, tui hluai ñu kiăng ngă, dah ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn ñu pơdjai ôh. Dah ñu pơdjai ñu soh tơlơi phiăn quốc tế, ñu huĭ pơmă ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ôh ih tôm klôm sang anŏ ih dŏ pơ sang ih dŏ trăn ƀu ih ƀu dưi ngă sa mơta lăk. Lăm sa čô dŏ pơngao, sa čô dŏ pơlăm. Anŭn kah ih dưi ngă. Ñu ngă ană bơnai ih anŭn ih thâo laih. Ih nao báo trực tiếp ƀơi anih tòa án quốc tế. Laih dơ̆ng ih dŏ ƀôdah ih tị nạn ih nao báo trực tiếp, nao pơdah ƀơi phung UN. Anŭn hmâo tơlơi quyền lợi ih mơ̆, ƀu yơh. Samơ̆ ih ngă bruă anai ih anăm ngă ôh, ih dŏ čar arăng mơ̆ ih ngă anŭn rơgŭ pơ čar arăng tơlơi anŭn ih soh kơ luật UN anai. Luật quốc tế anŭn. Ih čar đuaĭ mơ̆ng anih lŏn tăp ngư, ta dih, ih khŏm pơdah kơ bruă anŭn yơh. Mơguah tlam ih khŏm ur, jrao, puăi, hil, nač, lĕ ƀuah kơ abih bang bruă, čih hră mơar, ñu sĭ lŏn ala ih, Ñu čăm ƀing mơ̆ ană ih, ñu krư̆ ayŏng adơi ih, prai kơnung djuai. Lĕ mă lŏn ala sĭ boh kyâo, kyâo tâo ta anai. Ih khŏm mă tơlơi ih hmâo soh. Khă dah ih nao pơ Mi, arăng ơ mă arăng jum ih. Yua kơ lĕ, ta lĕ mơnuih arăng tŭ juă. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh tŭ juă, mơ̆ng hlâo dih truh kơ ta ră anai. Yua anŭn yơh tơ. Yua anŭn mơi hmâo pran jua anai abih bang bruă, mơi thâo krăn kơ tơlơi phiăn. Leh dơ̆ng ayŏng adơi ta mơi ƀuh hur har. Yua anŭn ta tui ngă. Anŭn mơi kiăng thâo kiăng lu mơnuih hloh kơ anŭn dơ̆ng. Tơdah ha tui rơnŭk hlâo dih truh ră anai, tui mơsĕ rơnŭk anai ta ƀu lu djơ̆ truh kơ anai ayŏng adơi, ta kiăng leh. Yua kơ tơlơi Ơi Adai, ñu pơtai pran jua ană mơnuih ta. Ñu kiăng ta pơkah anai pha, leh dơ̆ng kiăng ta thâo mưn kơ thâo kơgir. Tơdah hăng tăm mă thun 2001 ta ur kiăng tăm lĕ hiư̆m pă. Ta pơdjai khŏp ta lu mă ayŏng adơi mĕt wa. Yua anai hăng ƀu hmâo tơlơi khăp ôh jing. Pô ƀai ngă soh pơdjai hĭ, pô ƀai ngă soh pơdjai hĭ. Ta đơi lĕ anai črê pê ta, anai yơh. Brơi ta pơdjai, ka ƀu lĕ djai yua kơ Yuan ta, djai tăng kơ črê ta pô mơ̆n. Tui dah ih mơ̆ tui duah ih rơwe, ih tui mŭt, tŭ rŏ rơwe tăm ƀing pôl khua mduôn ơi tha. Mĕt wa khua mduôn ta anŭn, ih thâo yơh rơwe tơlơi hơdip ƀing ñu, tơlơi pôl krŭ đưm. Lĕ biă mĭn anai pơdjai anŭn biă đôč. Lu wơ̆t pơdjai tăng pô yơh. Tơlơi anŭn ta rơngot ayŏng adơi. Yua pă anŭn, mă ƀu hmâo tơlơi kơƀah tơlơi črông sai. Kơƀah tơlơi gum gôp, kơƀah tơlơi khăp, kơƀah tơlơi luă gŭ. Nao kơ tơlơi hil nač, mă tơlơi prai yơh. Yua anŭn. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ơi Adai ñu brơi ta yua tơlơi đaŏ mĕt wa. Ană tring ah, ta yua tơlơi đaŏ. Ñu kĭt ñu kiăng ta thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu kơñăm, ñu kơñăm ta, ñu brơi ta hơdơr kơ pluh mơta tơlơi juăt anai yơh. Thâo kơmpŭ, thâo luă gŭ, ta anăm hmâo yang pơkŏn, pơkŏn. Pơkŏn tơ. Anŭn. Anŭn kah tơ tui ngă. Ơi yă ta đưm ƀu djơ̆ lĕ hmâo krŭ, krŭ mơ̆n. Samơ̆ krŭ kiăng tui kơ bruă đeh sar kiăng lŏn ala. Mơsĕ rơnŭk ta anai. Lu mơnuih đaŏ ayŏng adơi ah. Đa tŭ yua tơlơi hil, đa lĕ anai kâo hil mă dah hmâo tơlơi rơngai kâo pơdjai anăm ih ñu anŭn. Tơlơi anŭn ƀu truh kơ ñu pô ôh. Kơnơ̆ng rơngiă kơ ñu pô yơh. Tăp năng ta ka ƀu pơdjai arăng ôh, hlŏ arăng pơdjai hĭ ta. Tăp năng arăng ta anŭn ka ƀu hil, hlŏ arăng hil kơ ta, ƀu yơh. Ta ƀu dưi thâo ôh, yua anŭn tơlơi abih bang bruă kơnơ̆ng ta nao hăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng, hăng tơlơi luă gŭ, hăng tơlơi kơmpŭ, hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi črông sai, hăng lu tơpul. Ta anăm lĕ ƀuh tơpul mơi anai klă, tơpul dih djơ̆, tơpul dih ƀu djơ̆ ôh, tơpul dih tơlơi anŭn kơnơ̆ng prai ta pô đôč, ƀu hmâo pô hlơi či kiăng pơ ta pô. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai, brơi ta hrăm rĭm mông yua kơ kơmơi pơhiăp đĭ, kiăng hmâo tơlơi gum gôp, gum gôp, gum gôp nao, yua kơ lĕ. Yua ta ƀuh lu laih, mĕt wa. Ƀu djơ̆ kâo nao pơ sang ih kâo hmâo rơdêh, kâo hmâo hơr anai, ta ƀu kiăng hmâo rơdêh ôh. Hơr anai ih anai črông sai kăn ƀu kiăng nao pơ pô dih pô anai lĕ, kơnơ̆ng ih ƀuh dŭng ta mơ̆ng tơlơi rup anai tui mơ̆n. Jing tơlơi črông sai, pơ tơlơi prăk kăk hơr anai hiư̆m pă kiăng gum gôp pô djru bruă. Hơr anai rơnŭk tơ anai mơ̆n. Djơ̆ mơ̆ kiăng djă tơ đưm đă ră hlâo đă djă nao breh thơ, djă nao ñăm thơ ƀơi tơngan tơ nao pŏk truh sang pian mơ̆. Rơnŭk tơ anai dah kiăng djru arăng. Ruă duăm ƀôdah anai dih, ƀôdah djru kiăng djru bruă, ƀôdah anai dih. Hăng tơlơi điện thoại mơ̆ ih tui yua ƀơi yơh. Hăng điện thoại mơ̆. Leh dơ̆ng Yuan pia tài khoản. Tơlơi Mi lĕ account ñu anŭn. Mrô account ñu anŭn. Yua anŭn. Anŭn ta tui abih bang hă anai. Ta hmâo bơngăt ôh mĕt wa. Hă anai tơlơi rơgơi, anŭn tơlơi rơgơi yôm phăn Ơi Adai ñu brơi. Rĭm čô kơ ană mơnuih hlơi pô tui duah. Ta tơmĭn ƀuh kâo anai pơtô kâo ƀu dưi ngă ta kâo anai. Leh dơ̆ng kâo ƀu thâo ƀuh ñu, leh kâo thâo ngă. Leh dơ̆ng kâo ƀu thâo nao pơ dih pơ anai. Thậm chí quốc hội Mỹ hă anai anŭn ih tui ngă ih hră mĕt wa ayŏng adơi. Leh dơ̆ng ih quốc phòng ñu ih thâo. Anuh anih ñu trụ sở ñu. Kơ̆t bruă djơ̆, kơ̆t bruă găl. Ih có thể ñu hmâo luật sư lu. Ih nao mơ̆ng luật sư hlâo. Ih čih anăn ih. Leh dơ̆ng tơlơi thun, leh dơ̆ng bruă rơngiă sat anai dih ih čih. Ih khŏm pơit tui ñu, ñu hmâo ñu či lĕ kơ ih. Leh dơ̆ng djơ̆ hăng tơlơi geh găl chính thức. Ñu kơnuk kơna Yuan ngă sat biă mă ih mơ̆ hă. Ƀôdah hrơi kơ̆t, ƀôdah anăn ñu pô ñu. Ñu xác nhận, ƀôdah ñu chấp, ñu tŭ ih sa čô mơnuih djru bruă. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ rơmă bruă đôč đač, ƀu djơ̆ ôh đa, đa ƀu hmâo tơlơi ngă sat, lĕ ngă sat, tơlơi anŭn anai či ta huĭ. Jing bruă anai ană Jrai pê ta ngă sat ƀu djơ̆ bruă anai, mă mơ̆ng thun 75 dih. Hlâo kơ anŭn ta ƀu thâo ôh, ta thâo mơ̆n 75 anai ñu tŭ hăng ta lĕ, ñu ƀlŏr ñu pơdjai ta lu laih. Yua anŭn mĕt wa. Tơlơi anai mơi kiăng pơdah rĭm hrơi mông, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh, brơi ană čar kơman ta mưn, brơi ană čar plơi pla ta, brơi thâo pơgop, brơi thâo mơthưr, thâo đĭ biă tơi kơ bruă ngă. Laih dơ̆ng gum gôp hăng ayŏng met wa ayŏng adơi ta, anăm mưč ôh, abih bang ta, tơlơi rơgơi thâo thai sel đôč, ƀu hmâo pô hlơi pơtô ôh kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Đa, ñu ƀu thâo ôh čih hră, lĕ ñu thâo ruă ruê, ăt rơgơi mơ̆n, ƀu yơh. Đa ƀu thâo ruă ruê, ăt thâo čih hră, ăt rơgơi mơ̆n. Anŭn mơnuih Ơi Adai ñu brơi kơ ta, hmâo pô mdrŏng, hmâo pô rin anai yơh. Ñu mơsĕ sel đôč. Tơngan, sơđeng tơngan tơ anai hmâo dlông hmâo ber. Ñu mơ̆ sơđeng tơngan tơlơi ôh ñu anai ber ta trŏ hĭ ñu. Mơ̆ abih bang ta sa đôč. Ayŏng adơi plơi pla ta mơsĕ met wa, ayŏng adơi. Tơlơi rơgơi. Gơ̆ rơgơi, gơ̆ ƀơ̆ng, tơlơi thâo, hmâo pran jua, mă bruă, gơ̆ ƀu thâo hră ôh, mă bruă hăng ƀơ̆ng prăk, hăng tơlơi mơ̆ng čoh lŏn. Pơ ƀing tơlơi thâo hluh lĕ, ñu mă ƀơ̆ng prăk, mơ̆ng tơlơi kŏ dlô ñu, tơlơi pơmĭn ñu, ƀu yơh. Mơsĕ nao hăng tơlơi jơlan ƀơ̆ng sel ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ôh nao hăng tơlơi prai. Anŭn tơlơi anai hlâo abih mông laih, hlâo hmâo mơnit mông mơi ruă ruê, tơlơi čun lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi thâo hluh kơ bruă lŏn čar, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh krăk kơ bruă.